Siguiente parte, bueno, vamos a comer. La siguiente golosina, ¿cómo se llama? Chokibon. Te debe decir que es un alfajor, se nota. Uy, como dije, es un alfajor. Chokibon. Oye, leche, miren. Wow. O me dan el asesino. Siguiente. Bueno, vamos a comerla. No digo esta vez, vamos a comer. Sí, esta. No sé, es muy ácida, me parece. No sé cómo es. Vamos a comer un poquitín. De las grandes como un poquitín porque no tengo tan... Si no me voy a quedar con poco. Sin hambre y no me voy a poder comer toda. ¿De qué? Bien. Sí, anda. No. Le doy un 0. Esta que es un chicle. Big Chicken Yum Yum. La gomita la dejamos para el final. Después, en últimas cosas, se les dije que el chocolate iba a ser todo lo de chocolate, va a ir primero a... No, se me pegó el papel. No, se me pegó en la mano cuando lo quise abrir. Ay, vamos a ver. Oh. No, es todo amarillo. What? Es re amarillo por completo. Por completo amarillo. No tiene verde. Ay, no me lo voy a poder comer. Con este papel. Ahí, listo. ¿Dónde le queda papel? Ah, se me queda pegado el papel. Bueno, en 3, 2, 1, me concentré la boca. Lo hago rojito. Lo meto. Un 10 de 10. Siguiente, bueno, vamos. Vegan Yum Yum de vuelta. No lo comeremos. Ya lo comimos. Nada más que va a ser ese, pero rosa y sabor, otro sabor. Pico dulce. Me voy a comer este de pico dulce. El cuadradito chiquitito de pico dulce. A ver qué rico es. Wow. Wow, wow. Miren. Ay, se me cayó. Nada, ya tiene un pelo y no lo puedo quitar. Está lleno de pelos. Ya los quité todos. No, no puedo comerlo. Bueno, lo tiro. Voy a comer otro de pico dulce. Vas a elegir el de pico dulce de vuelta. O sea que ese se va haciendo más de pelos ahí en el piso.
Está llena de pelos gracias a mi perra. Porque mi perra se llama la pelo roja. Si tiene un pelo me mato. Se va a llenar de pelos. Ese me hizo sufrir un montón. Yo no me como más ese épico dulce. No. Esto no. No sé. Si probar estas o las otras. Bueno, tenemos que comerlas todas juntas. Meterme todas juntas a la boca. Mientras más. Es muy duro. Es muy grande. No entra. Había una vez una aventura. Ay. Son un montón. Qué asco. Esto en otro video. Viajará a otro video. Viajo a otro video. Este vamos a tardar un montón. Vamos a tardar un año. Así que lo como, llegamos al chicle y termina. Estamos intentando abrir esto. A ver si podemos. De una vez por todas. Ya me tengo que enfrentar a esta golosina, la más fuerte, que está peleando conmigo. Vamos chicos, ya lo pude abrir y miren, ahí está Lorenzo. Azul, rojo. Y también de tigre, azul, rojo. Vamos a ver. ¡Bah! No me gustó. A ver de qué es. Ay, el papel lo tira a la basura. No sé si me lo voy a comer. No me gusta. Bah. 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 ¡Ah! Bah. Bah. ¡Ah! ¿Qué asco es esta golosina? Aquí está el video. Chau, chau.